Le jour du mariage fut une véritable célébration royale dans le village animé de Debaza. L'air vibrait de musique, les tambours battaient comme le tonnerre, résonnant de joie à travers chaque hutte et chaque colline. Un parfum d'épices et de fleurs fraîches flottait dans l'air, tandis que des tissus colorés, rouge vif, bleu profond et jaune doré, coulaient comme des rivières, décorant chaque recoin du village. Les enfants dansaient pieds nus sous le soleil, les anciens battaient des mains en rythme, et les villageois venus des quatre coins du pays se rassemblaient pour assister à ce qui était considéré comme le plus grand mariage que le pays ait jamais connu. C'était le mariage du prince Kojo, le fier et intrépide guerrier, fils unique du puissant chef Andoro. Kojo était admiré pour sa force au combat et respecté pour son leadership, même si beaucoup murmuraient que son cœur était dur comme la pierre. Debout, imposant, il portait une robe tissée en fil de lion, symbole de pouvoir transmis de génération en génération. À ses côtés se trouvait la mariée, Liona, une femme dont la douceur touchait chaque âme qu'elle croisait. Elle n'était pas née dans la royauté, mais sa grâce, sa chaleur et sa sagesse la rendaient plus royale que n'importe quelle couronne. Fille de Madame Neyara, guérisseuse du village, Liona était appréciée des habitants pour sa gentillesse et ses mains guérisseuses. Sa seule présence apportait la paix au cœur tourmenté. Ce jour-là, elle descendait le sentier, vêtue de robes de soie teinte en indigo et brodée d'or. Son cou brillait de perles ancestrales et ses cheveux étaient tressés avec soin, chaque mèche ornée de coquillages cauris qui teintaient doucement à ses mouvements. Lorsqu'elle entra dans le cercle cérémoniel, des cris de stupeur parcoururent la foule. Les femmes se penchaient les unes vers les autres, murmurant « Elle est un joyau envoyé par les esprits ». Même les anciens, qui souriaient rarement, hochaient la tête en signe d'approbation. Kojo attendait, le visage indéchiffrable, tandis que le regard doux de Liona cherchait la chaleur. La cérémonie commença par les bénédictions de l'oracle du village, les chants de la guilde des femmes et des chants qui résonnèrent dans les collines, telles les voix des ancêtres en liesse. Des cadeaux s'empilaient, bétail, céréales, nattes tissées et trésors sculptés, offerts par les familles et les villageois désireux d'honorer cette union. La danse des marcheurs de feu marquait le point culminant de la célébration, leurs pieds glissant sans douleur sur les braises ardentes, signe de pureté et d'approbation divine. Tout le monde célébrait, partageant la nourriture, sonnant des cors et piétinant la poussière jusque tard dans la nuit. Mais tandis que le village célébrait sous le ciel étoilé, quelque chose d'autre se tramait, quelque chose que personne ne pouvait voir. Derrière les sourires et les louanges, derrière la joie et la musique, une tempête se préparait silencieusement au cœur de Kojo. À l'insu de tous, une obscurité se cachait en lui, une amertume enracinée dans son passé, et un mensonge murmuré à ses oreilles quelques jours avant le mariage. C'était un mensonge qui allait bientôt brûler plus fort que n'importe quelle flamme et briser tout ce qui avait commencé avec joie. Tandis que les invités dansaient dans la nuit, inconscients de ce que le destin leur réservait, seul le vent semblait porter un avertissement silencieux. Les tambours battaient peut-être pour une célébration, mais le destin préparait déjà le terrain pour un chagrin d'amour, et avant que la première lune de leur mariage ne s'éteigne, ce mariage parfait deviendrait l'histoire que le village de Debaza n'oublierait jamais. Alors que le dernier battement de tambour s'éteignait et que le ciel nocturne enveloppait Debaza de silence, la joyeuse célébration du mariage prit fin. Les villageois rentrèrent chez eux, rassasiés par le festin et chantant les louanges de la grande union. Mais à l'intérieur de la hutte nuptiale, où l'amour et la paix auraient dû s'épanouir, quelque chose de terrifiant allait se produire. Léona était assise sur la natte tressée, le cœur palpitant d'espoir. Elle avait rêvé de ce moment, d'être enfin seule avec son mari, le puissant prince Kojo. Elle imaginait des mots tendres, des mains douces, et peut-être même un doux sourire derrière son visage guerrier. Mais l'homme qui entra dans la hutte n'était pas celui qu'elle espérait. Kojo poussa la porte avec force, ses pas résonnants comme le tonnerre. Son regard était perçant, brûlant d'une colère qui rendait l'air lourd. En silence, il arracha sa coiffe de cérémonie et la jeta à travers la pièce. Elle heurta le mur avec un bruit sourd, faisant tressaillir Léona. Elle se releva brusquement, confuse et surprise, les yeux écarquillés par la peur. « Mon mari, qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda-t-elle doucement, la voix tremblante. Mais Kojo ne répondit pas. Au contraire, son visage se tordit de rage, et avant qu'elle puisse dire un mot, sa main lui frappa le visage avec une force qui la projeta en arrière. Une vive douleur lui piqua la joue,
mais le plus douloureux était l'incrédulité. Elle n'aurait jamais imaginé que sa première nuit d'épouse commencerait par la violence. Les larmes emplirent les yeux de Léona, mais elle ne cria pas. Elle se tenait le visage, respirant bruyamment, essayant encore de comprendre ce qui venait de se passer. « Que ai-je fait, mon mari » murmura-t-elle d'une voix à peine audible. La poitrine de Kojo se soulevait et s'abaissait tandis qu'il la fusillait du regard. « Tu oses me demander ça » aboya-t-il. « Tu crois que j'ignore la vérité? Tu crois que j'épouserais une femme au sang maudit? Ta mère était une trompeuse, et maintenant sa fille croit pouvoir me piéger dans la honte ?» Les lèvres de Léona tremblèrent. « Quelle vérité? Quelle honte? Je ne comprends pas. » Mais Kojo n'écouta pas. Son cœur avait déjà été empoisonné par des paroles murmurées en secret, des paroles mensongères semées par quelqu'un qui enviait leur union. On lui avait dit que Léona était issue d'une lignée déshonorée, que sa mère n'était pas une guérisseuse respectée, mais une femme pratiquant des sortilèges obscurs, et que l'enfant qu'elle portait, Léona, était habité par le même esprit dangereux. Kohoikroyait. Il ne le remettait pas en question. Son orgueil, sa peur du déshonneur et sa confiance envers les mauvaises personnes l'aveuglaient sur la femme qui se tenait devant lui, la même femme que le village avait louée quelques heures auparavant. Ainsi, au lieu d'amour, Léona reçut de la cruauté. Au lieu de tendresse, elle fut accueillie par la haine. Ses rêves se brisèrent comme un pot cassé, éparpillé sur le sol froid de la cabane conjugale. Son seul crime était d'aimer un homme qui avait déjà décidé de la haïr avant même de la connaître vraiment. Cette nuit-là, alors que le village dormait paisiblement, une tempête silencieuse fit rage dans le cœur de Léona. Elle se recroquevilla dans un coin de la hutte, le visage meurtri, l'esprit bouleversé. Pourtant, même dans cet instant de douleur, elle ne le maudit pas. Elle murmura simplement au vent, « Puisse la vérité trouver son chemin avant qu'il ne soit trop tard. » Les jours passèrent, mais la douleur persista. Chaque matin, Léona se levait avant le soleil, les mouvements lents, le corps endolori par les blessures qu'elle portait en silence. Elle enveloppait ses bleus sous plusieurs couches de tissu et dessinait un sourire sur son visage, dissimulant une souffrance qui s'accentuait chaque nuit. Aux yeux des villageois, elle restait la mariée radieuse, l'épouse parfaite du prince Kojo. Mais seuls les murs de sa hutte savaient que chaque nuit, derrière les portes closes, elle était accueillie par la colère, des paroles dures et des mains froides. Pourtant, elle lui préparait ses repas avec soin, nettoyait la maison avec douceur et saluait Kojo d'une voix douce, espérant qu'un jour, peut-être, quelque chose changerait dans son cœur. Mais Kojo restait distant et cruel. Il n'expliquait jamais sa rage, ne lui offrait jamais aucune gentillesse, seulement le silence et la tempête. Et chaque nuit, de nouvelles ecchymoses fleurissaient sur son corps comme des fleurs sombres, signe d'un amour devenu amer avant même d'avoir pu naître. Elle gardait tout pour elle, ravalant ses larmes si profondément que même le vent ne pouvait entendre ses cris. Mais la douleur a toujours tendance à se manifester, même lorsqu'on tente de l'enfouir. Un après-midi, alors qu'elle lavait du linge au bord du ruisseau, Maman Elisa, la vieille blanchisseuse du village au regard perçant comme celui d'un aigle, remarqua quelque chose. Léona remonta ses manches, et là, sur son bras délicat, une marque d'un violet profond apparut. La main ridée de maman Elisa s'arrêta dans l'eau. Elle se tourna et regarda Léona attentivement. « Mon enfant, dit-elle doucement, pourquoi la lune embrasse-t-elle ta peau de noirceur ?» Léona se figea un instant. Ses yeux brillèrent de peur, mais elle força un doux sourire. « Parfois, murmura-t-elle, l'amour oublie la douceur. » Maman Elisa ne dit rien de plus, mais son cœur se serra en regardant la jeune mariée rincer ses vêtements en silence, les épaules légèrement voûtées, son sourire s'effaçant lorsqu'elle crut que personne ne la regardait. Derrière cette voix douce et cette présence sereine se cachait une femme qui se déchirait lentement, morceau par morceau. Chaque ecchymose était plus qu'une simple marque sur sa peau, c'était une blessure dans son esprit. Mais Léona tenait bon, non pas pour la gloire, ni même pour l'amour, mais pour quelque chose de plus profond, de sacré. Dans ces moments de calme, quand le monde était immobile et que les étoiles éclairaient le ciel, Léona fermait les yeux et entendait la voix de sa mère résonner dans son cœur. Les derniers mots de Madame Niara avant son décès avaient été doux, mais puissants. Quand le feu teste l'or, il brille davantage. Tu es de l'or, mon enfant. Ces mots firent la force de Léona. Elle s'y accrochait comme à une bouée de sauvetage, les laissant apaiser son esprit lorsque son corps souffrait.
Malgré son cœur lourd et son âme meurtrie, elle se rappelait que cette douleur ne la définirait pas, qu'elle la supporterait, qu'elle survivrait. Même si personne ne voyait sa douleur, même si Kojo restait perdu dans sa rage, elle porterait l'esprit de sa mère en elle, et cela seul la maintiendrait debout. Mais au fond d'elle, une question sourde subsistait. Combien de temps une femme pourrait-elle endurer une telle douleur avant que la vérité ne perce enfin les ténèbres? Un soir tranquille, alors que le soleil disparaissait derrière les grands palmiers et que le ciel prenait une teinte ambrée, Léona décida de nettoyer le vieux hangar derrière leur propriété. La poussière dansait dans l'air à chaque coup de balai, et des toiles d'araignées oubliées s'accrochaient au coin. Son esprit était lourd, comme toujours, mais le ménage lui offrait une occupation, de quoi empêcher son cœur de se briser davantage. Alors qu'elle écartait un tabouret cassé, son balai heurta une vieille jarre en terre cuite, cachée sous un amas de nattes défraîchies. La jarre vacilla et roula légèrement. Curieuse, Léona s'agenouilla et souleva le couvercle. À l'intérieur, enveloppée dans un vieux tissu, se trouvait une enveloppe scellée. Son soufflet se bloqua. L'écriture sur le devant fit battre son cœur plus fort. C'était celle de sa mère. Ses doigts tremblaient tandis qu'elle ouvrait délicatement le sceau. Le papier avait jauni avec le temps, mais les mots étaient toujours clairs, écrits avec amour et urgence. Elle commença à lire. « Ma fille bien-aimée, si tu trouves ceci, c'est que le destin a commencé à bouleverser ton chemin. Il y a une vérité que tu ignores, un secret sur ta naissance que les anciens du village ont juré de taire. Tu n'es pas seulement mon enfant. Tu es aussi la fille du défunt roi Boma du royaume de Déala. Tu étais cachée pour ta sécurité après le massacre royal. Tu es une reine de sang. » Les mains de Léona se mirent à trembler. La lettre lui glissa des mains et atterrit doucement au sol. Ses yeux s'écarquillèrent d'incrédulité tandis que son esprit cherchait un sens aux mots. Elle fixait le vide, le cœur battant la chamade. Reine de sang, fille de roi. Elle tomba à genoux, les larmes aux yeux. Non pas de douleur cette fois, mais du choc, de la confusion et du poids d'une vérité qu'elle n'avait jamais imaginée. Toute sa vie, elle avait cru n'être que la fille d'un simple guérisseur de village. Mais maintenant, elle savait. Son sang était porteur de royauté. Sa vie avait été un secret tissé en silence pour la protéger de la mort. Et soudain, les paroles de Kojo lors de leur nuit de noces résonnèrent à nouveau à ses oreilles. « Toi et ta lignée impure ne ruinerez pas ma maison. » Maintenant, tout avait du sens. Mais tout était tordu. Kojo avait cru à un mensonge cruel, destiné à retourner son cœur contre elle. Il ignorait la vérité, et elle non plus jusqu'à présent. Sa mère avait gardé ce secret, non par honte, mais par amour. Pour la protéger de ceux qui avaient tué son père. Pour la cacher des ennemis qui pourraient encore en vouloir à sa vie. Mais ce secret avait refait surface, et tout avait changé. Léona serrait la lettre contre sa poitrine, ses larmes coulant à flots. Tant de douleur, tant de bleu. Tout cela à cause d'un mensonge. Mais maintenant, elle tenait la vérité entre ses mains. La vérité qui pouvait tout détruire ou la libérer. Et au plus profond d'elle, une force nouvelle commença à naître. Le feu en elle ne s'était pas éteint. Il n'attendait que le vent de la vérité pour attiser ses flammes. Ailleurs, dans le calme de la propriété, Kojo était assis seul sous la lumière déclinante du ciel du soir. Ses doigts caressaient la lame de l'épée posée sur ses genoux. Une épée que lui avait offerte son oncle défunt. Un homme qu'il admirait plus que quiconque. Mais le poids du métal n'était rien comparé à celui de son cœur. Son esprit était agité, tourmenté par des souvenirs enfouis depuis des années, mais dont il n'avait jamais pu s'échapper. Kojo avait grandi sous la férule de son père, le chef Andoro. Un homme puissant, mais peu chaleureux. La discipline était pesante dans cette maison et l'amour rare. Mais le plus douloureux de l'enfance de Kojo ne résidait pas dans les règles sévères ni dans les paroles froides. C'était l'image de sa mère, Yameta, brisée. Enfant, Kojo se cachait souvent derrière la porte en bois de leur hutte, observant en silence sa douce mère se faire insulter, humilier, et même un jour frappé par un guérisseur, appartenant au même clan que la mère de Liona. La douleur de ces jours-là était profonde, comme des racines enchevêtrées dans son âme. Il n'oublia jamais les larmes aux yeux de sa mère, ni le tremblement de sa voix lorsqu'elle implorait la paix. Ce guérisseur avait laissé des cicatrices non seulement sur Yameta, mais aussi dans le cœur de Kojo, creusant un espace où l'amertume et la colère grandissaient au fil des ans. Pour lui, chaque mention du clan de ce guérisseur réveillait des émotions enfouies.
Alors, lorsqu'un ancien du village, un homme en qui Kojo avait confiance depuis son enfance, se pencha un jour et murmura. La fille que tu épouses porte le même sang que celui qui a brisé ta mère. Quelque chose en Kojo se brisa. La voix de l'ancien était calme mais tranchante, semant la suspicion et la rage. Ils l'ont envoyé pour te détruire, tout comme les siens ont détruit ta mère, dit l'aîné. Le cœur de Kojo si glauque. Il ne posa pas de questions. Il n'a pas demandé la vérité à Liona. Il n'a même pas essayé de la voir telle qu'elle était vraiment. Tout ce qu'il a vu, c'est le fantôme d'un ancien ennemi se tenant devant lui dans un nouveau visage, celui de Liona. Son esprit déformait la réalité. Il croyait se protéger sa maison d'un autre chagrin, d'une autre trahison. Mais ce qu'il ignorait, c'est que ça n'était pas dirigé contre Liona. C'était destiné à une blessure jamais cicatrisée, une blessure d'enfance, une blessure dont il n'avait jamais parlé, mais qui dictait silencieusement ses actions. Et le plus tragique était qu'il ignorait toute la vérité. Il ignorait que Liona n'était pas seulement la fille d'un guérisseur, mais la fille cachée d'un roi. Il ignorait qu'on lui avait menti, qu'un ancien amer avait ses propres raisons de répandre du poison. Alors que Liona pleurait en silence et supportait sa colère avec grâce, Kojo restait assis dans sa propre prison silencieuse, enchaîné par les souvenirs et aveuglé par la douleur. Il pensait mener un combat contre son passé, mais en réalité, il détruisait son présent et blessait la seule femme qui aurait pu véritablement le guérir. Un matin, le soleil effleurait à peine les toits que la nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Liona avait disparu. Son matelas était vide, ses vêtements n'étaient plus accrochés au portant en bois, et le collier de perles qu'elle portait toujours était posé sur le tabouret, à côté de sa table de chevet. Il n'y avait aucune lettre, aucun adieu, aucun indice quant à son départ. C'était comme si elle s'était volatilisée. Les serviteurs chuchotaient, confus, les villageois murmuraient, incrédules. Même Mama Alisa secouait la tête, triste, disant « Cette fille portait la douleur derrière son sourire. » Peut-être que le vent l'avait apaisée. Mais à l'intérieur du domaine royal, le chaos régnait. Kojo resta immobile lorsque la nouvelle lui fut annoncée. Au début, il serra les dents et chassa son inquiétude avec fierté. « Elle dramatise, dit-il froidement. Elle reviendra quand sa fierté se sera calmée. » Mais au fond de lui, quelque chose se brisait. Chaque recoin de son âme était rongé par la culpabilité. Les blessures qu'il avait laissées, les mots durs qu'il avait proférés, la vérité qu'il n'avait jamais voulu entendre. Son cœur battait plus vite, une pensée obsédante le hantait. Et si quelque chose de terrible lui arrivait? Et si elle était perdue à jamais à cause de moi? Il marchait sans but dans la cabane, fixant ses perles restantes, les tenant dans sa main, comme si elles étaient le dernier fil qui le reliait à elle. Mais il ne le disait toujours pas à voix haute. Il était trop fier pour montrer sa peur, trop fier pour admettre qu'elle lui manquait. Ce que Kojo ignorait, c'est que Liona n'avait pas fui la douleur. Elle avait marché vers la vérité, ne portant rien d'autre que la lettre de sa mère et le collier de sa défunte mère guérisseuse. Liona avait voyagé en secret à travers rivières, routes poussiéreuses et forêts denses jusqu'à atteindre le pays de Daala, un royaume oublié dont les ruines murmurent encore l'histoire de la royauté. Là, elle trouva l'ancien Kafu, le dernier conseiller royal survivant, un homme à la longue barbe blanche et aux yeux encore imprégnés du feu du passé. L'ancien Kafu l'accueillit le cœur tremblant et les larmes aux yeux. Lorsque Liona lui montra la lettre, il resta silencieux un moment. Il la fixa simplement, son visage, sa posture, son esprit. Puis il hocha lentement la tête et dit « Ta mère t'a bien protégée, princesse Nia Leona Daala. Je vois sa force dans tes yeux. » Le cœur de Liona s'emballa. Elle avait envie de crier, de pleurer, de courir. Mais au lieu de cela, elle resta silencieuse, assimilant la vérité. Elle n'était pas la fille d'un paysan. Elle était une reine, la seule héritière survivante du royaume déchu de Daala, une reine perdue dont le sang portait un héritage que nul ne pouvait effacer. Mais Leona ne désirait ni vengeance, ni pouvoir, ni retour couronné. Tout ce qu'elle désirait, c'était comprendre, savoir qui elle était vraiment, guérir des blessures qu'elle portait non seulement sur sa peau, mais au plus profond de son esprit. Elle avait été brisée, certes, mais pas vaincue. Debout sur la falaise, dominant les ruines de son palais ancestral, un léger vent caressa ses joues et elle murmura « Je ne suis pas une erreur. Je suis née pour quelque chose de plus grand. » Et tandis que Kojo se tournait et se retournait dans sa hutte vide,
Luttant contre le regret et la confusion, Léona avait déjà commencé le voyage vers sa redécouverte, non pas comme une épouse brisée, mais comme une femme renaissant de ses cendres, plus forte que jamais. De retour à Debaza, les murs autrefois fiers de la propriété de Kojo semblaient plus froids que jamais. Le silence, en l'absence de Léona, s'amplifiait chaque jour, résonnant dans chaque recoin de son cœur. Incapable de supporter l'angoisse de ne pas savoir où elle était allée ni pourquoi elle était partie, Kojo se sentit attiré par sa chambre, son parfum flottant encore dans l'air, sa natte tissée toujours soigneusement pliée, et le tabouret où elle s'asseyait toujours près de la fenêtre. Alors qu'il s'affaissait au sol, son regard aperçut un petit coin de papier qui dépassait du bord de la natte. Il hésita un instant, puis le saisit. C'était une enveloppe, vieille et fragile. Ses doigts tremblaient en l'ouvrant, ignorant que les mots qu'elle contenait anéantiraient tout ce qu'il croyait savoir. Ses yeux parcoururent la lettre. Son souffle ralentit. Chaque phrase le frappait comme une pierre. Sa vision se brouillait de larmes tandis que la vérité se dévoilait devant lui. Léona n'était pas seulement la fille d'un guérisseur. Elle était la fille du défunt roi Boma de Daala, un membre de la famille royale, véritable héritière d'un trône déchu, une princesse cachée pour protéger sa vie après le brutal massacre royal. Ses mains tremblaient tandis qu'il relisait les lignes encore et encore, espérant que ce soit une erreur, mais ce n'en était pas une. Elle est royale, murmura-t-il. Elle n'a jamais été une trompeuse. C'est une reine. Ses jambes cédèrent et il s'effondra au sol. Le poids de la culpabilité s'abattit sur lui comme un orage. Pendant tout ce temps, il avait cru aux mensonges venimeux de l'aîné. Pendant tout ce temps, il l'avait traitée comme une ordure, la blâmant pour une souffrance qu'elle n'avait jamais causée. Il avait levé la main sur une femme d'honneur, de dignité, au cœur pur. Kojo enfouit son visage dans ses mains, des larmes ruisselant sans retenue. Il se souvenait de ses yeux silencieux, de sa voix douce, de son sourire malgré la douleur, de sa façon de lui servir à manger même avec des mains meurtries. Elle ne criait jamais. Elle ne le maudissait jamais. Elle l'avait aimé, même lorsqu'il ne lui en donnait aucune raison. Et maintenant, elle était partie, non pas reine, mais à cause de la vérité, une vérité qu'elle était en droit de rechercher, mais qu'il ne se souciait jamais d'écouter. Son cœur, autrefois empli de fierté et de colère, était maintenant rempli d'une profonde tristesse. Pour la première fois de sa vie, le féroce prince guerrier pleurait comme un enfant perdu, non pas parce qu'il avait perdu une épouse, mais parce qu'il avait perdu une reine, qui ne lui avait donné que de l'amour et reçu de la cruauté en retour. Kojo murmurait son nom encore et encore, comme une prière qu'il espérait qu'elle porterait à ses oreilles. « Léona, Léona, pardonne-moi. » Mais le pardon n'était pas chose facile, pas après des blessures aussi profondes, pas après une confiance aussi brisée. Et à cet instant, Kojo réalisa la vérité la plus douloureuse. Parfois, lorsqu'on prend conscience de la véritable valeur de quelqu'un, il est déjà trop tard. Kojo n'était plus le fier prince que les villageois admiraient autrefois. Il n'était plus que l'ombre de lui-même. À chaque lever de soleil, il se retrouvait assis seul sous le grand baobab, les yeux creux, les vêtements déchirés, les cheveux en bataille. Il parlait à peine à quiconque, refusait de manger, de boire et fuyait son propre reflet. Le puissant guerrier, qui avait mené des batailles et inspiré des chants, errait désormais pieds nus dans l'enceinte, murmurant pour lui-même comme un fou. Les murmures dans le village s'amplifièrent. Le prince avait perdu la raison, disait-on. Il était maudit. À sa mort, les mères ont emmené leurs enfants. Les aînés ont secoué la tête avec tristesse. Personne n'a vraiment compris l'intensité de sa douleur, mais la folie dans son regard racontait une histoire qui se passait de mots. L'âme de Kojo se noyait dans la culpabilité. La lettre qu'il avait trouvée, la vérité sur le sang royal de Léona, le hantait jour et nuit. À chaque instant, il revivait le passé, les gifles, les cris, le silence glacial qu'il lui avait réservé. Il se souvenait de sa joue gonflée, des larmes qu'elle essayait de cacher, des bleus qu'elle couvrait de son châle. Il se souvenait de sa voix douce, de ses mains douces, de son cœur bienveillant, et de la façon dont il avait tout anéanti. Il l'entendait encore parfois rire, comme un fantôme résonnant à ses oreilles. Il l'imaginait assise près du feu, tissant des nattes ou fredonnant aux oiseaux. Mais à chaque clignement des yeux, son image disparaissait, le laissant dans un abîme de regrets. Sous le baobab, Kojo parlait au vent chaque nuit, comme s'il pouvait porter ses paroles là où Léona était allée. « Léona, pardonne-moi, murmurait-il. Je l'ignorais. J'étais aveugle.
J'étais brisé. Mais tu ne méritais pas ma douleur. Sa voix se brisait, des larmes coulaient sur son visage. Tu étais un membre de la royauté, et je t'ai traité comme de la poussière. Tu m'as donné de l'amour, et je t'ai laissé des cicatrices. Mais le vent ne répondait à rien, seulement le silence, le bruissement des feuilles et la douleur de son âme. San Pelé esi vida. Il ferma ses appartements à clé et dormit à même le sol, à la belle étoile. Ses repas restèrent intacts. Même les serviteurs le pleuraient en secret, regardant le prince autrefois féroce se faner comme un arbre agonisant. Certaines nuits, il hurlait vers le ciel, l'appelant par son nom, suppliant les esprits de la ramener. Mais personne ne venait. Seuls les hiboux l'observaient de loin, comme s'il partageait son deuil. L'épée offerte par son oncle défunt restait enfouie dans le sable, près du baobab. Il ne supportait plus de la tenir. Ses mains, autrefois fières et fortes, tremblaient maintenant de honte. Chaque recoin de la propriété lui rappelait sa femme. Le jardin qu'elle arrosait, le siège sur lequel elle s'asseyait, la cuisine où elle préparait ses repas, même avec ses bras meurtris. Tout cela lui transperçait le cœur. Kojo ne pleurait pas seulement son absence. Il était hanté par le poids de sa propre cruauté. La culpabilité le consumait lentement, lui arrachant ses forces, rongeant sa fierté et noyant son âme dans le regret. Et chaque jour qui passait, il prenait conscience d'une douloureuse vérité. Il n'avait pas seulement perdu une femme. Il avait perdu la seule lumière qui aurait pu apaiser ses ténèbres. Les murmures dans le village s'étaient mués en vives inquiétudes. Tous avaient vu le prince perdre la raison, parler au vent, refuser de manger et errer comme une âme brisée. Les anciens du village ne pouvaient plus l'ignorer. Ils se rassemblèrent dans la hutte de réunion, le visage lourd d'inquiétude et de questions. Le fier chef Andro tenta de les faire taire, prétendant que tout allait bien. Mais même lui ne pouvait plus cacher la vérité. Le peuple exigeait des réponses. Pourquoi leur prince souffrait-il? Qu'était-il réellement arrivé à sa femme? Et puis, un matin fatidique, tout changea. Un corps royal retentit à l'entrée du village de Baza. Les villageois se précipitèrent hors de leur maison, les yeux écarquillés de curiosité. Et elle se tenait là, Léona. Mais pas la même Léona qu'ils avaient connue. Elle n'était plus la jeune fille tranquille qui marchait tête baissée. Elle se tenait droite, vêtue des élégantes robes royales du royaume de Daala, sa présence rayonnant de dignité et de force. Un pendentif royal étincelait à son cou, et ses pas exprimaient la grâce d'une véritable reine. Tout le village se figea, bouche bée. L'air lui-même retenait son souffle. « Elle est de la royauté » murmura quelqu'un. « Elle a toujours été une reine » dit un autre. Même les anciens se levèrent, incrédules, la tête lentement inclinée en signe de respect. Pour la première fois de sa vie, le chef Andro trembla. Il avait fait du tort à une lignée royale. Il avait toléré la cruauté dans sa propre maison. Il baissa les yeux, honteux, incapable de soutenir le regard de Léona. Mais le cœur de Léona n'était pas empli d'amertume. Elle était revenue non pour se venger, mais pour apporter la vérité et la guérison. Elle marcha calmement sur la place du village et dit doucement, mais fermement, que la vérité purifie ce pays, non par le feu, ni par la guerre, mais par la sagesse. Ses paroles tombèrent comme la pluie sur un sol sec. Les villageois restèrent silencieux, ressentant le poids de sa grâce. Oh, Annie! Elle ne cria pas. Sa force résidait dans son calme. Sa puissance résidait dans sa paix. Kojo, assis sous le baobab, entendit le vacarme et se dirigea vers la foule. Quand ses yeux la virent, ses genoux fléchirent. La femme qu'il avait blessée, celle qu'il avait trahie, se tenait devant lui, rayonnante comme le soleil levant. Il tomba à genoux dans la poussière et se mit à pleurer comme un enfant. Sa voix tremblait tandis qu'il parlait. « Pardonne-moi, j'étais aveugle, j'étais perdu. » Léona le regarda, l'espace d'un instant, son regard s'adoucit. « Je t'ai pardonné bien avant de partir, » dit-elle doucement, non pas parce que tu le méritais, mais parce que j'avais besoin de guérir. Kojo tendit la main, espérant qu'elle resterait. Mais Léona recula d'un pas et dit, « Mais je ne peux pas rester là où l'amour est meurtri par les poings. Un foyer ne devrait pas être un lieu de peur. Une reine doit s'élever là où elle est honorée, et non blessée. » Ces paroles ont brisé le cœur de beaucoup. Des larmes ont coulé dans la foule. Même les guerriers les plus forts détournèrent le regard, honteux. Léona se retourna et s'éloigna, non pas avec colère, mais avec dignité. Et à chaque pas, elle rappelait au village quelque chose de puissant.
La force ne réside pas dans la force de ses cris, mais dans la grâce avec laquelle on se relève après la douleur. Kojo se tenait devant le conseil du village, la tête baissée, le cœur lourd. Les anciens, le regard triste, rendirent leur jugement. Il ne serait pas puni par les chaînes ou la prison, mais par une peine bien plus lourde, l'exil. On lui ordonnait de quitter Dabaza, d'errer et de réfléchir, de porter le poids de ses erreurs sur ses épaules. Ce n'était pas une vengeance. C'était une leçon que la vie elle-même lui enseignerait. Alors, avec pour seul bagage ses vêtements et un regard hanté, Kojo partit. Le même homme qui marchait autrefois avec fierté boitait désormais de culpabilité, ses pas s'estompant à l'horizon, englouti par la poussière de la honte. Pendant ce temps, Léona retournait aux ruines antiques de Daala, la terre de son sang, le sol où régnaient autrefois ses ancêtres. Déterminée et sage, elle entreprit de reconstruire non seulement le royaume, mais aussi son âme. Le peuple dispersé après le massacre royal revint, attiré par sa lumière. Lentement, Daala reprit son souffle. Ses marchés s'animèrent, les rires des enfants revinrent et le palais royal s'éleva pierre après pierre. Mais surtout, une nouvelle reine régnait désormais, non pas avec crainte, mais avec grâce. Léona fut couronnée reine près de Léona Daala, et son nom résonna au-delà des frontières. Son histoire se répandit de village en village, celle de la jeune mariée qui souffrait en silence, qui portait sa douleur avec dignité et qui se levait comme le soleil après la nuit la plus sombre. Les femmes murmuraient son nom avec fierté, puisant leur force dans son courage. Les hommes parlaient de son honneur avec respect, et même les aînés qui avaient autrefois douté d'elle racontaient désormais son histoire à leurs filles. Mais le karma, comme toujours, bouclait la boucle. Kojo, désormais vagabond, voyageait d'un village à l'autre. Il ne se considérait plus comme un prince. Son regard, autrefois perçant d'orgueil, était désormais voilé par le regret. Dans chaque village, il racontait son histoire, non pour susciter la sympathie, mais pour enseigner. Assis au coin du feu, il disait aux jeunes garçons, « Ne levez pas les mains sous le coup de la colère. Un homme fort protège, il ne détruit pas. » Il parlait de la reine qu'il avait autrefois eue, de l'amour qu'il ne comprenait pas et de la douleur qu'il ne pourrait jamais effacer. Son récit devint un avertissement, un miroir permettant aux hommes de voir leurs défauts avant qu'il ne soit trop tard. Ainsi, à travers les terres, le récit perdura. L'histoire d'un prince qui blessa une reine, et d'une reine qui pardonna mais choisit la liberté plutôt que la peur. Une histoire non pas de vengeance, mais de résurrection, non pas de haine, mais de guérison. Car au final, le monde se souvint non pas des coups de Kojo, mais du pardon de Léona. Non pas des blessures qu'elle portait, mais du trône qu'elle avait gagné. Et sa voix, douce mais puissante, est devenue un symbole pour tous. La véritable force ne réside ni dans les poings ni dans les armes, mais dans la capacité de se relever après avoir été brisé et de choisir la bonté là où l'amertume aurait pu s'installer. Si cette histoire vous a touché, si la force et le pardon de Léona vous ont fait pleurer, alors ne la laissez pas s'arrêter là. Que son histoire touche quelqu'un qui a besoin d'espoir, de guérison, qui a besoin de croire que la douleur ne définit pas le destin. Partagez cette histoire avec vos proches. Aimez cette vidéo si vous croyez que l'amour ne devrait jamais faire de mal, et n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour découvrir d'autres témoignages de vie puissants comme celui-ci. Merci d'avoir regardé, votre soutien permet à ces voix de rester vivantes.